Ассаляму алейкум, құрметті көрермендер. Өтініш, лайк басып қойыңыздаршы. Және подписаться деген қызыл кнопка бар, соны басып қойыңыздар. Қуанамын. Так, саппорт дегеніміз ол... Я көмектесетін, кез келген компанияда саппорт болады, Каспийдің өзінде де мысалы, өзінің саппорты болады, яғни служба поддержки дейді, яғни көмектесетін. Міне. Кез келген сұрақты саппортқа қою керек. Саппорт деп жатады. Негізі көбіне орысша сайттарда міне осылай жазып тұрады. Міне осылай жазып тұрады. Саппорт деген. Сонымен біздер саппорт не екенін білеміз, я ол көмектесетін служба поддержки, я мысалы 1414 деген бір үкіметте бізге көмектеседі, ол саппорт дейді ағылшынша. Я саппорт неше түрлі сұрақтарға көмектеседі, я видеоның астында деген не деген видеолар бар, қарап шығыңыздар. Сіздер көп нәрсе үйренесіздер.